Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi wawaffaqana li tariqil huda wal rasyad, faj'alana fi darid da'wati wal irsyad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin qudwatina fid da'wati wal irsyad wa ala alihi wa sahbihi alladhina jahadu fid darid da'wati wal irsyad fa fazu fid dunya wal ma'ad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Ta'ala fi Kitabil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi syahr. Shadaqallahu al-azim. Segala puji hanya milik Allah yang telah memulakan bulan suci Ramadan sebagai bulan penuh berkah dan rahmat. Salawat serta salam kita kirimkan kepada tujuan kita, pedoman kita, Nabi Allah dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan mengucapkan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nabi yang telah berikan teladan bagaimana cara melaksanakan ibadah pada 10 malam ini. Sidang jemaah taklim insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Taharraw lailatul qadri fi witri min al-ashr al-awakhir min Ramadan." Carilah olehmu sekalian malam Lailatul Qadar itu pada witir 10 terakhir di bulan Ramadan. Alhamdulillah, kita telah memasuki 10 malam terakhir di bulan suci Ramadan, yang di mana menurut sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan malam Lailatul Qadar. Maka sebelum itu, mari kita cari tahu apakah malam Lailatul Qadar itu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Malam Lailatul Qadar adalah malam yang sangat mulia di bulan suci Ramadan, yang di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman bahwasanya malam itu lebih baik daripada 1000 bulan. Maka pada 10 malam terakhir ini, marilah kita memperbanyak melakukan amalan yang lebih baik kepada kita. Adapun tema kultur kali ini adalah amal-amalan Lailatul Qadar. Maka insyaallah pada kesempatan kali ini saya akan berikan berbagai macam amalan yang akan kita lakukan pada 10 malam terakhir ini. Jemaah sekalian, yang pertama adalah laksanakan salat malam. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari serta Imam Muslim yang berbunyi, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Man qama lil qadri imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Dari Abu Hurairah, semoga Allah Subhanahu wa taala meridainya, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang salat Lailatul Qadar karena iman dan mengharapkan pahala, maka akan dihapus dosa-dosa dahulunya. Dalam hadis ini, koma artinya adalah menghidupkan malam. Contohnya adalah seperti sholat. Maka sama saya akan dapat kita lakukan pada 10 malam terakhir ini. Yang pertama adalah sholat sunnah Lailatul Qadar yang berjumlah 2 hingga 4 rakaat. Sholat taubat sebagai permohonan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala yang berjumlah 2 rakaat. Sholat tarawih sebagai bagian dari sholat malam atau qiyamul lail yang rakaatnya merupakan angka kegenap, serta sholat witir sebagai penutup sholat malam
Yang rakaatnya bisa 3 rakaat secara langsung ataupun secara 2 salam. Yang kedua adalah memperbaik bacaan Quran. Allah Subhanahu wa taala firman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Maka pada 10 malam terakhir ini, baru kita memperbaiki membaca Al-Quran. Kalau Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran pada malam yang mulia, itu malam Lailatul Qadar. Adapun ayat yang lain yang di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul mubarakatin inna kunna munzirin." Sesungguhnya kami boleh menentukannya pada malam yang penuh berkah, malam Lailatul Qadar. Sungguh kami yang memberi peringatan. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan alasan dia menurunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar, yaitu sebagai peringatan bagi hamba-hambanya agar takut kepada siksa-Nya, serta telah menjelaskan hal yang bermanfaat bagi hambanya di dunia dan akhirat. Yang ketiga adalah memperbaiki membaca doa. Ada sebuah kisah yang di mana Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, jika aku mengetahui malam Lailatul Qadar itu, maka apa yang harus kubaca?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Bacalah, Allahumma innaka ghafurun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna." Ya Allah, Engkaulah Maaf dan menyukai pemaafan, maka maafkanlah aku. Hadis riwayat Muslim. Jemaah sekalian, contoh yang terakhir yang dapat saya berikan adalah beriktikaf. Dalam sebuah hadis yang berbunyi, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'takifu min al-ashr al-awamir min Ramadan." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beriktikaf pada 10 malam terakhir di bulan suci Ramadan. Dalam hadis ini, beriktikaf atau iktikaf artinya adalah berdiam diri dalam masjid atau dalam kata lain bermalam dalam masjid dengan tujuan melaksanakan amalan-amalan yang bermanfaat. Contohnya seperti melaksanakan salat malam atau salat yang lain, memperbaiki membaca Al-Quran, serta memperbaiki zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sidang jamaah tarawih insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebagai kesimpulan yang harus diberikan adalah pada 10 malam terakhir ini, marilah kita memperbaiki melaksanakan amalan-amalan yang diajarkan kepada kita oleh Nabi kita serta Allah Subhanahu wa taala, serta untuk tidak menyiapkan kesempatan kita ini. Mungkin hanya ini dalam sampaikan, kurang dari ini yang dimaafkan. Unzur ma qala wala tanzur ma qala. Lihatlah apa yang disampaikan, jangan lihat siapa yang menyampaikan. Wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Assalamualaikum